Hallelujah, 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 hallelujah. Şev xweş xwişk û birano, şev xweş. Zarê Xwedê no. Min dixwest ez vê êvarê ji we re muşereke bikim. Nimyake ji gotineke ji kitabê pîroz, ji gotinê Xwedê, gotinê Xwedê hinekê me dixwest we re muşereke bikim. Destê Xwedê ser we giyan be, Xwedê we giyan pîroz bike vê êvarê. Ji ber dizanin hûn zanin em di vê fetrê de rojî digirine. Heştî mehê jî dawî rojiya me diqede. Heştî vê mehê. Îro yekî mehê ye. Em dixwest îro ji we re muşereke bikim. Hinek nemî, nemî ji Xwedê re, nemî ruhanî, nemî ziman, nemî ka Xwedê çi dibêje. Xwe dest Xwedê de beradin, ruhê xwe didine dest wî. Ku me ji da Xwedê bêliv bê di me giyan de. Me ji da Xwedê bêliv bê. Ne me ji da Mehmûd, ne me ji da kesek. Haleluya. Îtîbar nakim kesek im, îtîbar nakim tiştek im. Lê ê ku me dêlînê em li hev dikom bin, ê ku dêlînê ez vê gotinê bikim, ê ku dêlînê Em bi hevdira nanê xwina Xwedê vexwin, bixwin û vexwin, ew e, her tişt ew e. Di hundir gotinê wî de eyş dibin, di hundir mala wî de eyş dibin. Têne ber erşê wî, em wî spas dikin, dibîne Hallêlûya ji navê te re. Tu pîroz î, tu qenc î. Xwedan, em ji te hez dikin. Xwedayê Îbrahîm, Îshaq, Yaqûb, Xwedayê me. Xwedayê destpêkê, Xwedayê dawî. Xwedayê pêşî û paşî. Pîroz be navê te îlahî, pîroz be. Haleluya ji navê te re bav. Haleluya ji navê te re. Haleluya ji navê te re bav. Haleluya ji navê te re. Em nemê dikin bav, nemê dikin ji te re. Tesebih dikin bav, medih dikin, pesnê te didin. Pesnê te em didin bav. Tu Xweda ye, tu Xweda ye ku em îbadetê jî re dikin, tu Xweda ye ku em serê xwe ji te re datînin, tu Xweda ye ku em li gel te vegerin. Tu Xweda ye dawê dinê qiyametê. Haleluya! Tu Xweda ye hatî te li vir her kes Sûcdar kir. Tu Xwedayê ku te bîlike ku em me gunehkar in tê ê pîroz î, ê salih î, ê paqij î. Haleluya! Em îtîraf dikin bav vê hikma te li ser me. Şukur ji te re bav. Em îtîraf dikin vê hikma te li ser me bav. Lê bi navê te pîroz ya Reb bi sultana nan ku tu dayî me em bîn em Bi te bawer dikin tu Xwedayê ku xwe kire qurban ji ber me ve û em paqij in bi navê te. Em birin di navê te de. Haleluya, haleluya, haleluya em ava xwe, ava te ser xwe de diweşînin bav. Xwîna te ser xwe de qebûl dikin û xwîna te ser xwe de bav. Em zeyta te ser xwe de diweşînin. Haleluya, zeyta Ruhê Pîroz. La şoron, Ruhê Pîroz, haleluya, şukur ji te re, şukur ji te re, şukur ji te re bav. Haleluya, vê êvarê bi navê Yesû Mesîh em methe navê te dikin, methe navê te dikin, navê hanê ti nav ku bînê wî tune ne, ne li ezmanan ne ser erdê. Navekî sultan, navekî qewûn û xurt, navê Xudan, Mesîh. Haleluya, haleluya, hey Padîşahê me Yesû el-Mesîh, Kurê Xudan, Xwedayê hanî ku hat di nav me de bêlik kir ke însan xwe kire laş, di nav me de îş bû. Çiqas, çiqas kerameteke mezin e bav ji te de. Çiqas rehmeke mezin e ji te de. Çiqas hezkirineke mezin e ji te de bav ku te em însan Ku ne tiştek e te em qebûl kirin û tu bi çavekî mezin, bi hezkirineke mezin tu li me dinêrî bav te em rakirin mertebakê. Haleluya, haleluya ji navê te re bav. Tu pîroz î, tu qenc î, tu bav zengîn î îlahî, zengîn î, dewlemend î bav. Haleluya, haleluya. Çiqas xweş e gava ku tu cihê dibînî bav berfê lê dibarînî. Haleluya. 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 Rihê pîroz hem germayiya te dixwazim bav. Bi germayî bav varekî gur. Harekî gur, gur. Haleluya. Çiqas xweş e. Harekî gur. Ser me de bibarînî bav. Ser me de bibarînî îlahî. Nimê dikin bav. Nimê dikin ji xwişk û birayê xwe re. Haleluya, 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 haleluya. Nimê dikin ji xwişk û birayê xwe re. Nimê dikin ji xwişk û birayê xwe re. Destê te li ser wan be bav. Rihê te li ser wan be. Haleluya, haleluya. Xwişk û birayê min hane ku bi xwîna te îman dikin bav. Pîroz in ew jî bi xwîna te bav. Haleluya, haleluya, haleluya. Pîroz in bi xwîna te bav. Xizmeta te Çemê Kobanî bav. Kesê li vir û kesê dûr. Li Ewropa, li Tirkiyê xwişka Felek, li Kobanî, li Reqayê, li her derê bav. Ê ku dilê xwe vê xizmetê de girêdayî bav. Bawermendê te bav. Pîroz in bi navê te bav. Pîroz in, muqeddes in. Haleluya bav şeran doş şîka. Haleluya muqeddes in, muqeddes in. Şikur ji Xwedê re balasa baba keşê têndî. Muqeddes in bi navê te bav. Haleluya. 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 Bav em nimê dikin îlahî ji kesên nexweş re bav xwişk û hundirîn re. Haleluya. Destê te bav, destê te, destê te li ser wê be bav, destê te li ser nexweşiyê wê be. Pişta wê bav, ser nexweşiyê wê be. Pişta wê bav. Tu mecda xwe tê de bêle bikî bav. Şîfayê tam te da rih bav tu bi canê wê dijî bav. Şîfa tam te da rihê wê tu bi canê wê dijî. Bi navê te yê pîroz, bi navê Yesû Mesîh. Haleluya, haleluya. Em li vir bi xwişka Hundirîna re dibêjin, Mecda Xwedê te de bêle dibe, mecda Xwedê te de bêle dibe. Haleluya, tu rabî ser nigê xwe bisekinî. Ti nexweşî te nikone bi navê Yesû Mesîh, bi navê Yesû Mesîh. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Şikur ji te re bav, şikur ji te re. Haleluya, di mecda xwe îro ser her kesekê ku dengê me dibîse bav, vê nemê dibîse, di mecda xwe di wan de bêle bikî bav. Xwestekê her kesekî ku dixwaze bav, di mecda xwe di wan de bêle bikî bav. Erê bav, em dixwazin bav, bi quwet em dixwazin, em dixwazin bav. Bi quwet dixwazin, em dixwazin em sihet bin bav, em dixwazin zengî bin bav, em dixwazin gotinê te li ser rûyê erdê, li ser Kobanê li rûyê erdê gî bimeşê bav, em vê gî dixwazin. Em padîşahiya te dixwazin bav, bi navê Yesû Mesîh. Padîşahiya te dixwazin, padîşahiya te dixwazin bav, bi navê Yesû Mesîh. Haleluya. Ha şaranda kapa ha tarandol rosa kamba le seke teşim bol hondomba. Haleluya, haleluya. İlahi destê te li ser xwişk û birayê min be bav. Destê te li ser xwişk û felek be bav. Tu ya Rab ilahî, ilahî tu vê rê yardim kî bav, tu vê rê yardim kî bav, tu barê wê te rakî bav. Te got werim bavê werim barê xwe bidin ez barê we rakim. Barê min sivik e. Haleluya. Çi xweş e bavekî min xweş e. Bavekî me rê yardim dike. Bav. Xwedakî me yê hezkirin heye. Xwedakî me yê hezkirin heye. Naxwaze pêçê me birî bibe. Haleluya şarandasa wo ko şê pa kendarandasa ha paranda şê tê tembêlê sa ta de sarandom bo ko şohum balata sa de kemboronda haleluya pa ta da saram bo ko de hemba şala dorondo şo mecda xwe baba tu bêle bikî mecda te bab bêle bikî bab mecda xwe mecda xwe mecda xwe nisaxê te xwişka hundirîn ji bo mecda Xwedê nisaxê te xwişka hundirîn ji bo mecda Xwedê te de bêle bike mecda Xwedê te de bêle bike. Haleluya rindasha dandasha hapata laranko shopa. La sakanda hamba ha taranda. Hallelujah. Îlahî em nemê dikin ji xwişka Felek re bav te eleqe mabînê wê û mala wê tu ya Reb tu xurt bikî îlahî. Îlahî zimanê te zimanê te destê barmendê te bav bilind bê bav. Îlahî tu bi wê Ayla wê bereket bikî di xîlalî wê re bav. Ayla xwişka Felek tu bereket bikî di xîlalî gotinên wê bav. Ji ber gotinê min gotina te ne bav. Xwestekê wê xwestekê te ne bav. Îlahî tu me samih bikî bav. Tu tirûyê xwe Ser tiştê me şaş tu badî bav. Wexta ku em te dinêrin îlahî em li cewherê te dinêrin bav. Em zanin tu xwedakî xweş î bav. Tevî xweş î. Tu jî bav li xweşiyê me binêre bav. Li xweşiyê me binêre bav. Tu tiştê reşê me nenêrî îlahî. Hallelujah, hallelujah bav. Hallelujah. Îlahî te xwişka felek bereket hîn û hîn bikî îlahî. Mecda xwe tê de bilê bikî bav. Tu bibî sebeb îmana aîla wê bav. Ew bibe sebeb îmana aîlê bavê wê, dê wê, xwişkê wê, birayê bav, birayê wê bav. Û kesên derdora wê bav. Hallelujah, hallelujah. Nemiyê dikin ji wan re îlahî. Îlahî em ji miletê Ewropa re nemiyê dikin bav. Felek ser birê Serdar û birê Delîl îlahî. Balaranda şakam bataranda basaranda bakaşatamba la hambarasa ekişirinde. Hallelujah. Hallelujah. Tu rihê xwe pîroz bişînî ser her gem bav. Hallelujah. Sebrekê bi zarê wan dijî îlahî. Xwişka her di evîn zarê wan e hûr bav. Em wan datînin nav destê te bav, wan datînin nav destê te. Tu melaîkê xwe bişînî, cunûdê xwe bişînî bav. Zû emrê wan ku hatî wan bimeşîne bav. Zû muwafeqê wan bimeşîne bav. Hallelujah, hallelujah ji navê te re îlahî. Hallelujah ji navê te re bav. Olorosata şamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Em nemê dikin ji malê Bozîn re bav. Em nemê dikin ji wê aîlê re ji bav. Bozîn û Fatme û zarê wan bav. Çik û mezin îlahî. Hêsê şîmbo orondo. Hala sambaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Amûdek ji arê pîroz ser mala wan de be bav. Amûdek ji arê pîroz ser malê wan be bav. Hallelujah. Mala tu ji be ji rihê pîroz îlahî. Tu ji be ji rihê pîroz bav. Hallelujah. Zarê taranî ba dibêjin jî bav. Te hemûdekî xweyî rihê pîroz ji melaîkê xwe ji rihê pîroz ser malê wan daîmen ya Rab tuzellîluhum bav. Xweşkalî ne bav tu hîn û hîn bereket bikî bav. Derxî nimeteke meztir îlahî da seranda. Bav tu wê hîn û hîn bereket bikî. Tu wê hîn û hîn bereketî bikî ya Rab. Tu mala wê şîn bikî bav. Tu mala wê şîn bikî. Mêrgê wê bav ciwan tu wê wî jî lîna bikî sebeb baweriya ciwan bav. Lêşên baro dasa. Hallelujah. Turuqê te pir in bav. Turuqê te pir in bav. Rihê xwe yê pîroz bişînî ser avê aîleyê bav. Aîla xweşik e nazik bav. Sêmbatarandasha. Hallelujah. Hall Tu xeberatê wan ji xwe re îstixdam bikî bav. Xeberatê wan tu ji xwe re îstixdam bikî bav. Ji bo mecda navê te bav. Ez zanim tu min ne mihtacî çî tiştekî bav. Lê bav gor ku em bav te em qebûl kirin. Hallelujah. Oh berxê Xudan. Verxê Xudan, verxê Xudan, çi xweş e bav navê te. Lê sêşîn bû hot û Mola Ehmed û xwişka Mîdya bav. Zarê wan îlahî çi nexweşî di malê wan de heye. Îlahî tu rihê xwe yê pîroz di mala wan kî bav. Tu rihê xwe yê pîroz di malê wan de bizîvirîne îlahî çi Nexweşî çi ne tiştên ne ku li gor riya te ne bav tu ji vir kê derxî îlahî. Tu wir sekinî bav, di hundirê wan de sekinî bav. Îlahî tu qapiyê wan mendil kî ji tiştên ne rind e bav. Tu qapiyê wan mendil kî ji tiştên ne rind e bav. Ji birê Ehmed re jî nemîr dikin bav, tu destê xwe ser dilê wî kirî bav. Tu nexweşî bi navê Yesû Mesîh nexweşiyê te rehet bê. Bi navê Yesû Mesîh nexweşiyê birê Ehmed rehet bê. Halleluya, halleluya. Ji mala Hemîdê re ji bav me dikin. Bavê Hemîdê Sadiq, ya Hemîdê xwişkê û birayê wê re bav. Halleluya ji navê te re bav. Amîn, amîn. Dixwazim meqteakî ji kitabê bêjim. Taban vê meqtea min kiriye bozerê bi goto lê bes. Tertîbê Xwedê me hekum kir ku me tecîle hîro kir. Şükür ji Xwedê re. Dixwazim Ahd Cedîd Încîl Încîlê Ahd Cedîd Kitabê Ahd Cedîd Risalet Bolos Es-Saniye île Ehl Korinsos Îsahê pêncan ayetê yekê hetanî dehan. Min dixwest ez vê meqtahê ayetana bêjim ji xwe ber ku ayetine rastînî pir xweş e. Kitab pir xweş e lê bes waya tu na hîro me gerek e em zanibin ku em li kur in ne li kur in, ku cî me li kur e ne li kur e, ku çi li ezmanan heye û çi li erdê me heye, çi li erdê me heye em kî ne ne kî ne gor ku ayetê kitabê dibêje. Îlahî ez dixwazim ez xwe didim nav destê te bav. Haleluya, haleluya tu vê ayetana sebeb bikî bav. Sebeb kî Di bilindbûna îmana me de hîn bav derecake hîn meztir bav. Bi navê te yê pîroz te qiyate nav destê te de bav. Amîn. Divê meskenûne semawî cê me li ezmanan, malê me li ezmanan. Ayet yekê divê çi? لأننا نعلم أنه إن نقد بيت خيمتنا الأرضي فلنا في السماوات بناء من الله. بيت غير مصنوع بيد أبدي فإننا في هذه أيضا نئن مشتاقين إلى أن نلبس فوقها مسكننا الذي من السماء. وإن كنا لابسين لا نوجد عورات فإننا نحن الذين في الخيمة نئن مثقلين إذ لسنا نريد أن نخلعها بل أن نلبس فوقها لكي يبتلع المائت من الحياة. آيات بينجون ولكن الذي صنعنا لهذا عينه هو الله الذي أعطانا أيضا عربون الروح. فإذا نحن واثقون كل حين وعالمون أننا ونحن مستوطنون في الجسد فنحن متغربون عن الرب لأننا بالإيمان نسلك لا بالعيان. فنثق ونسر بالأولى فنثق ونسر بالأولى أن نتغرب عن الجسد ونستوطن عند الرب. لذلك نحترس أيضا مستوطنين كنا أو متغربين أن نكون مرضيين عنده، لأنه لا بد أننا جميعا نزهر أمام كرسي المسيح في القيامة، لأن ينال كل واحد ما كان بالجسد بحسب ما صنع خيرا كان أم شر. هاليلويا هاليلويا. اما مكتوبة بولس جه اود دیانه جملت کورنثوس را دشینه جه کنیسه کورنثوس را چه جوانه بیجه سر وضعی مؤمن سر عرضه و جزای ویل عزمونه چیه؟ طبعا بدر که عرض زونی هم گیش کی اتحاد دادن اتحاد تنگاسی دادن دائما مصارعة مع النفس، مصارعة مع الغير، دائما يعني دكابنا مناقشة، دكابنا. Xîlafat bi xeyrî mu'min re dikevine bi xwe re dikevine xîlafatan ke nefsî ye. Lê Bulus me re çi bêje? Wî miletî re çi bêje? Yani ew mileta jî em in. Her gotineke kitabê hatiye zikirine an terîq Ruhul Qudus. An terîq Ruhul Qudus. Her gotinek ji kitabê ji me re jî ne bes çi xêncî xêncî me re na ez jî manî me ez jî bi min jî gerek e ez min ser min jî dibêje ne ser xêncî min tene ne ser Korinsos dibêje. Na ser min jî dibêje. Dibê لأننا نعلم أنه إن نقد بيت خيمتنا الأرضي فلنا في السماوات بناء من الله. Divê em zanin gişkî zanin. Miletê me ê barmend gişkî zane. Watê ku konê me ser erdê kon çine mana heykele me yani canê me ser erdê. Watê ku hilweşe fe em îman dikin yani bimana ku em neqil bibin neqil bibin ji vê erdê her ne ezmanan bimana li vê erdê em mirin lê bes rihê me namir darê ezmanan fe em zanin bawer dikin انه cî me li ezmanan heye. Mala me li ezmanan heye. Ber ku Mesîh jî berî vê got. Got ku ez darime ji we re malan hazir dikim. Da nizam kîjan ayetê de got ez darime ji we re malan hazir dikim. Fe em Bolosî ser vê gotinê dike. Divê wextê ku em vê dinê bimirin, fe em darine vê dinê em zanin cê me li ezmanan cê me heye, mala me heye. Beytun geyru mesnûn biyedin ne ji destê me muzan vê dinê em gişkî mala lê dikin bi destê xwe bi aliyatan bi çi em tê de teebin. Na vê derkê bi destan tune wê gotina Xwedê gotina Xwedê wî çêkiriye ew dibêje. Çêbe çêbe qediya. Ew mala ebedî ye. Ne bînê me mueqqet e. Malê me belkî emrê xwe 9 sal bin hene ku 100 sal bin pir 200 sal dibin wala 1000 sal bike tolê hilweşe. Lê ew bala ê li wê ezmanê wê dinê hûn zanin heyateke ebedî malê te naşeate. Xweda heta Xweda hê malê te hê yani Xwedê jî ebedî ye. Wext wext di wê ezmanê de tune ne ne wext bê wext e. Wext em kê re dihesin em ser erdê wextê dihesin bes li wê ezmana wext tune ye. Em li wê saetek di di sê çor deh rok di di şev deh mehek salek deh sal hezar sal milyonek sal va wext e. Bes li wê derê ne milyon ne milyar ne wext tune ye. Tiştek nîv xwe wext tune ye. Wext ixtira bû li erdê ixtira bû. Bin li ezmana wext tune ye. فأو ملا أبدية فإننا في هذه أيضا نئن مشتاقين إلى أن نلبس فوقها مسكننا الذي من السماء. يعني في جاني خوي أم في جاني خدا في معنى خدا أم في جاني خدا أم في لاشي خدا أريد تبي أم إنسان گناه کارن لی أم دخوازن چه و مالی خو العزمان رحی پیروز أم دخوازن لخاکن أم چرا نه أم دي خدا أنت ما إنسان باورمات لازم التعاميد بالروح القدس لأن الروح القدس دائما جمعي حطوني ساغل سر في عرضي حتى كن نقلة دنيا دبه عزمونه نقلة عزمونه دبه أبو ندني أو عزمونه أنا خود شيء خده أم يجورن تعبيريا أم كلمتنا شوشت بيجن أو ندني أو حياة الودركي لأنه دنيا ودنيا فأم تعميد بالروح القدس معناه خود أم تخوزن سر جوني خدا الخاكن ده الروح القدس سر جوني خدا لازم روح القدس كهوتا سر جوني ما فأم تشتي هوني نه سر جوني كافن دو أم الخاطئ كنا سر جوني هوني جناها دبي أم حاول دكنا إنه مشتاقين أم بيت خوازنا أم ما بيك أم خوازن أن ينشأ أم يعني أم مصارعة دكنا أم بالزور أنت خوازنا يعني بين محاربة المصارعة بخارت كنا أم وين مولي عزمانهم سر خدا أم لخاكن بينك راسك وإن كنا لابسين لا نجد عوراتا يعني هو قريتك فرق خوشة. بمعنى چه وقتی که امیک رسول خدا اكيد ام تعازين نبنن هو تشوف خدا دا تعذيبون تشوف خدا يعني ام چنه يعني تعذيبون چنه يعني معناه خو گناه ميك كشف كرينا جنب خدا وقتی که ام نه بارمن بن اي انسان نه بارمن اما تعازينا معناه چه معناه خو اما مكشوفا عورات يعني عورات يعني تعازينا گناه ما مكشوف المعنى نه تعذيبون كجسد فيزيائي لا تعذيبون معناه گناه ما تعذيبون بالرح ام لوقت روح القدس ورا دست خدا سر ما غطي بك فوين جه روح القدس ام غطي كرن او گناه ما ام حنبيس كر گناه ما خدا و نخونه يعني معنى خدا روح خسر بود. Lano ruhul Xwedê ser me, me îman kiriye, em emd bûne, em ruhê Xwedê ser me. Ve wênke me ku me lebes kirine. Ve kitab dibê çi wen kunna labisîne la necidu uratin. Wextê ku em li xwe kin ekîd em nê tazî ne. Ku em ê molê ezmanan ruhul pîroz ku em li xwe kin. Fe ekîd minê ke rastekî fe ekîd em ji Xwedê ve em nê tazî ne. Lano ruhul Qud Xwedê li cem me ye. Ruhul Qudus cem me. Wî em hemêz kirine. Wî xwe li me kiriye. Bîne ku Cibraîl bi me bi Meryem re got Ruhul Qudus yehillu aleyki tuzalliluki. Ne şoş mu ayet waniye. Yani Ruhul Qudus te yehillu aleyki te yani çe mana te gatî kirîn. Te lebis kirî. Lebis bû xelas. Bû insaneke muqeddes çav Xwedê de. Te zelel kirî yanî sê rê sê ruh sê rihê pîroz li ser te tim li ser tê. Ya ewr rû ye. Na ku ewr tê ser me çi dibe? Dibe ser me sî. Fergo ruhul qudus da ser me sî ye. Rû êdî rû rû me nabîne. Mabînê me û rûyê ewr e. Sî xwe ser me. Mana em teşbîh bikin rû Xwedê ye. Ne. Fe ewr jî Ruhul Quds e. Ser me zelel kiriye fe em ji Xwedê ve naxwînin. Mana leno em hatine parastin. Fe taban mana tefsîr tê ser vî qolayî be ku merî teşbîh çikî bike. În kunna labisîne la necidu uratin. Lê kotê ku em tazî bin, ne Ruhê Quds ser me tune be, fe ekîd gunê me gî bêlê ye. Wextê ku gunê me jî Xwedê em çine bi guneh, em çine cem Xwedê fe ekîd cî ar e. لذلك لذلك مؤمن دائما محمية جرحي بيروس دائما محمية جرحي بيروس فدائما بخوازن جرحي بيروس أو هو بك ما سعيد بجاء بكواز بشين أو ورا يردم كي وهو بك ورا بحاتون سوغن. وتك أم سوغن كم كنا قلوي دنيا يجيبونا خلاص يعني أبو سار ما حصاني دائما بي أم بيجن. فإننا نحن الذين في الخيمة نئن مثقلين إذ لسنا نريد أن نقلعها بل أن نلبس فوقها. دبي من وقت إيه وقت أم د كوني خوي كابن دوبن دبي لوشتي خوي كابن دوبن أم حاول دكن أم وي جليل خوكن رح يبروز الخوكن أم مثال خدا بردن بل أن نلبس فوقها مثال بيلوش خوي كابن دوبن لكي يبتلع المائت من الحياة. تعبيرك بر خوشة لكي يبتلع المائت من الحياة. المائت كيا مائت لوش ما يريد دنيا حياة كيا حياة رح بيروزك وسرمات. يعني بنيكم مثلا شا واتيكم مري مثلا أم تشبيهك بكن مثلا شيء كدوري غازول يدخل نا دخل عند كده يخا فش غازول شيء أو مايتة ده أم شير شيء روح البيروزة هني كنت كذا كده يخا يعني إيه رحي بيروز حياة رح ويهوني مريد دخوه. فوقتكم بيزن كتب بيجتش لكي يبتلعوا المائت من الحياة. وقتكم رحي بيروز أم لخادك فدلوشي ما يهوني مريد كذبه كذا دافي رحي بيروز. أنت تعبيرك برا خوشة تعبيرك برا خوشة الكتاب إنه يبتلعوا المائت من الحياة معنى إيه يهوني مريد صار بيغاطبه فحياتي أو حميز كركت بيجي. فمعنى خو چه؟ معنى خو إيه مري أو حياتي أو حميز كف أو الصاغة. ولكن الذي صنعنا لهذا عينه هو الله. ذاتا أو تشتري كوينه محاضر ذكاش في تشتري قضايا. الذي أعطانا أيضا عربون الروح. إيه تشتكي بيش دوما عربونك دوما عربون ما تشي رحي بيروزة تعميدة. وعربون يعني رحي بيروزة نوك أم فيدا نك ورحي بيروزة السرمة وعربون نجاتي ما عربون تشيا إنه عربونك إنه متساقري. إنه عربون شو معنى أخوي؟ رعبون كل كم كل رعبون رعبونك مدوتا مفوتشتو كري رعبونك مبلغ فرام دوتا وتشتو كري كيتشو مثلا أسكي ممكن أخو بكرم ولا أسكي دكانك بكرم أسكي مولك بكرم دور مبلغ فرام تحت دميك مثلا 150,000 خلاص هو مولا مكري مرعبونك دوتا خلاص هو مولا بو آمن مؤقتا حتى كيتش حتى بريو كامل عدد ملكي وقتی مول پریو کامل داده ملکی ایدی از عقد چه دکم مول تقلا سر نبی خودک خود نه رعبون دایمه رعبون چیه رحی پیروز دایمه و رعبون انه خود امش خورا کرینه. Em ji xwe re kirîn. Wextê ku em her ne wê dinê jî xelas em wê dinê ne. Xwedê ki êdî eqid, heyat dike yanî êdî bû çi em dorine meskenî wî cî hinî ku Xwedê ji me re hazir kirî mala me ebedî li wê heyatê. No li vê dinê rabûn dayê me em ruhê pîroz in bes em hîna ser erdê ne. Wextê ku qiyamê çêbe wextê ku em neqil bibine ezmanan fe ew ew wêngê em çi dibin êdî Xwedê dorxin me dikire bînê eqid êdî teqle ser navî xwe dike. Ve ve maneyê erbûn e. Xwedê na erbûn dayê me giyan e, dayê wê jî. Dayê ey yekî barmend bi navê Mesîh îman dike. Erbûneke vê re. Lê ne yanî em vê erbûnê xwe çekin, na kê vê erbûnê xwe pê bigirin, berre nadin. Vê erbûnê xwe kê me re yardim dike. Mînê ku Bolos dibêje niha di Korintosê yekê fikrê me yadê sahê sêzdan de divê em niha di eynî kê re dinêrin. Li wê çaxê tolê wextê ku em her newê din em ê rû bi rû bibînin. Niha em di eynî kê re dinêrin. Erbûnê de em dinêrin. Lê wextê ku em her newê din êdî em ê wî wech bi wech dinêrin. Rû bi rû bibînin. Mane êdî xelas êdî perde tune. Niha em bi îman em bi çavan nabînin lê bes bi îman em wî dibînin. Li wê çaxê em ê bi çavan hev dibînin. عربون الروح فإذ نحن واثقون كل حين وعالمون أننا ونحن مستوطنون في الجسد فنحن متغربون عن الرب. يعني بمعنى خود التعبير كده خوش حتى كو أما البيت بمعنى أما هين خود دوره يعني أم هين نال جنب خود مولا خود لما بودشاي خود دانا أم الكرن أما هين سر عردنا فبمعنى مستغرب يعني مستغربون يعني معنى هين غربتنا دليل هين غربته مثلا أم هين غربتنا دواتكم أم هرنا ود النقل ود بن جم رح خدای بن جم مسيح بن جم خدای بن فوينجي أم كون أم جيشنا مولا خو أبدي حياة التالي لهين أم البدن هنا أم هين فترة كده ده وقتها كده هين وقتها كتشية غربية يعني بمعنى غربتنا فأمن هول غربتنا ليه عربون خدای الجمع عربون الروحة متغربون عن الرب لأننا بالإيمان نسلك لا بالعيان فنثق ونسر بالأولى أن نتغرب عن الجسد ونستوطن عند الرب. دقيت بالأولى فأم حاول بكن أم دائما أم حاول بكن أم خوش جوني خو خدر بخن سيكون من هندي خدير رونا يعني معنى نجتهد أم دائما نصارع يعني أم قوتني خدير هر قوتني خدير دائما أم هر سيكون دائما أم حاول بكن خدنتي خدير رونا أم برا نغربته جوني خم جنب خدير نغربته برا أم غربته جوني خابن يعني معنى أم دشة في جوني خاكن بمعنى أنه شهواتي بدني أو تشتي في الدنيا تشتي الملتزمات في الدنيا بدني سبب جوني تال لازم تحاول بكي دائما ممارسة نكي تجبير في سر توبكي فوقتي كنت توبك شهواتي خاطر بيقولني خدای چی فتكات يندر تبو خدای تفیزن تشکر تجوني خا غريب خست تهوتي مولا خا أبدي جنب خدای ولا كنت البدني كنت تقولني خدای هاري دائما تخجلوشي خا تدبي إنسانك روحاني لما يكون خدای روحه تدبي إنسانك روحاني دائما ده ترحي خا ساكن دبي تتكبي مول رحي خا ف ونستوطن عند الرب لذلك نحترس أيضا مستوطنين كنا أو متغربين أن نكون مرضين عنده لأنه لابد أننا جميعا نظهر أمام كرسي المسيح لينال كل واحد ما كان بالجسد بحسب ما صنع خيرا كان أم شرا. فبرد بولس بيتش دبي حتى قوتك أمن في جاني خضابن لازم دائما أبينا مقوتينها أم دائما شوفكن أنه أم بي قوتني خدای هرن توبة بكنش جناه خا أم إنسان خو نبكن كونوا متجددين دایتنا هنا بي ميجي خبرت ميجي تي نبي ميجي كافش بير بك بولس بيجي فبرا إنسان نبن جام خدای بن نال جام لاشي خابن فمسكن ميل ودنه مأمنة جوابك عربوني رحي بيروز الجامع ف از خوازم به بیشم و خدای و گیام پیروز بکه و ایواره دست خدا سر و گیام به و سر خوش کافلک و بره کیس و مولا به و. Miletê me Ewropa, miletê me kul her derê. Şeva serê we xweş be, destê serê we, destê Xwedê ser we be. Amîn.